Ada ini nggak Pak? Di sini Pak. Semabuk. Pasti di sini kita. Iya. Kalau di nada aja juga apa? Gak usah di. Iya, bisa ada nadanya Pak. Geli sebenarnya. Nah, paru-paru dia aja kali itu. Iya. Berarti 2 titik doang Pak ya? Iya. Kalau sini gak bisa ya? Di sini Gak bisa ya? bisa Pak sebenarnya. Gak baca boleh gitu. Boleh. Kanan kiri Pak. Sebelah kiri aja Pak. Kalau gini gak apa-apa. Nah, kiri ya. Gak apa-apa, kalau gak bener kan? Nggak apa-apa. Kalau bisa kan? Bisa. Kalau bisa rada-rada itu ya. Sesuatu rada-rada. Hmm. Karena baik. Pasien asma juga rekam di sini. Itu gitu ya. Iya.
Ini pas apa? Ya itu. Yang sumping itu. Sampai setahun lebih ya masih Pak menjaga. Bagusnya udah kelihatan misalnya. Iya. Bisa main kan misalnya Iya. setahun lebih itu jangkau ya. Tapi sebenarnya bisa kerja tapi dia WFH aja sebenarnya. Iya, dia nggak bisa dapat berapa. Jadi katanya gerak sedikit aja tuh menges deh Pak. Selesai kamu deh. Banyak kok Pak. Darahnya kalau bagian dalam nggak begitu Pak. Tapi lumayan Pak.
Christmas tayo po, magkamit po. Ito ka na. Nantok pa. Ako sa mga sige doon. O sa pakai motor doon. Antok sa